ажәҩан ҳаԥхьеит, Аԥснатәеицәа, шәгыл зегьы, иахьа инҳажьыз уаҵәы иҳагхоит, аганахь аламхааит аӡәгьы. Аԥсынтәыла сара стәыла, Аԥсынтәыла аԥсуа итәыла, иахьа иумоу ахақәиҭра иамазааит нагӡара, ухәҭы, усха, уашала, сыԥсадгьыл зӡауа Аԥсынра. Аԥсышәала ажәеинраалақәа ирыԥхьо ахәыҷқәа Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьратәы аҭоурых аҟынтәи ауп ишырдыруа, дара иахьа рыԥсадгьыл ала игәадуны иҟазҵаз, ҳтәыла ахақәиҭреи ахьыԥшымреи ирзықәԥоз аибашьцәа роуп. Ремзи Ԥлиа аибашьра ианалага 15 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха уи ԥынгылас иҟамҵакәа, ишьамдгьыл ахьчаразы иашьцәа еиҳабацәа ҩыџьа днарыдгылеит. Кәачара ргаанӡа убра ҳаҟан, Кәачара аамышьҭахь абра ҳааит, Мықәтәи абаталион Каскад ҳәа, аҩбатәи арота, командирс дҳаман Адамыр Циквитани, уи Араду ақәлара наступление аан дҭахеит, уи аамышьҭахь Бесик ҳәа Агәмаа, уигьы идунеи иԥсаххьеит ачымазара хҟьаны. Раџьажә ҳаан аишьцәа ҳара хҩык, аӡә Гәдоуҭа аганахьала деибашьуан, ҩыџьа абра Аџьажә Каскад абаталион аҿы ҳаан. Ажәылара анаалоз ҳалшоз ҟаҳҵеит. Џьабаа збазгьы ҳдыруеит, изымбазгьы зегь ҳдыруеит. Аиааира мшы Аӡҩыбжьа ҳаҟан. Аӡҩыбжьа абра ҳаиқәшәеит, убра инаркны Ингәыр ҳнеит. Иааира мшы убра ҳаԥылеит. Аԥсны аԥеиԥш зыгәхьааз, уи иахӡыӡаауаз зегьы рыгәаӷьреи рфырхаҵареи ирыбзоуроуп иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи. Аибашьра ианалага рымчқәа шеизыргоз ргәаладыршәоит аибашьцәа. 14 август аибашьра ишалагаз, иаанҵәаанӡа Ԥақәашь абаталион аҿы сыҟан. Хыхьтәи ашкол ахьыҟоу аладахьы убра ҳанхоит, иҵегьы аладахьы абрахь ҳалбаан, ҳаицәажәан зегьы, абаллонқәа ами, абри анақәа, абжьагақәа ирҭаԥсаны, абри зегьы инаганы ижны аҵаҵара ҳалагеит. Изакәызеи, атанкқәа рҿаархар иԥаҳжәарц. Нас Западный фронт аҟынтәи аҷкәынцәа иаақәаз, авертолиот иаанагақәаз аҷкәынцәа абраҟа иааит, ҳагәылацәа роуп. Шәызҿугьы аабоит, аха, рҳәеит, ари акагьы ҳахәаӡом, ҳара ҳапозициа наҳкылароуп, уа аграница ҳаман Лахәреиааи Ԥақәашьааи. Абнаҟа ҳара, рҳәеит, ыҟами, апозициа убри ҟаҳҵароуп, рҳәан, абарҭ аҟами, ҳхы иҭаргалан, егьин зегьы, нас ҳаицәажәан, ҳалбааит, абаталион еиҿаҳкааит, арота еиҿаҳкааит, авзвод еиҿаҳкааит, хыхьтәи, аҿаҩатәи, ладатәи, архатәи, абарҭ зегьы еиҿкааны ҳанеин аҟами, абри апозициаҿы окопқәа рыжра ҳалагеит. Аибашьрагьы еилгаанӡа ҳара убра ҳапозициаҿы убра ҳаҟан. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Очамчыраа рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара иалахәын аветеранцәа, ақалақь анапхгара, еиуеиԥшым аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа, ауаажәларра, аҿар. Аиааира ҳзаазгаз агәырӷьара, аччара рыманы Анцәа иҟаиҵааит иахьа иҳамоу, иҳацәцахьоу, зхы ақәызҵаз, аиааира ҳазҭаз, анышә ирықәԥсо рызбамбахааит, рыԥсаҭа бзиахааит, ранацәа раԥхьа схырхәоит. Аветеранцәа сшәыкәыхшоуп, абра иҳалагылоуп, шәныҳәаны, агәабзиара шәыманы, Анцәа шәҟаиҵааит, шәџьабаа мыӡааит. Ирацәаны иҟоуп аусқәа аԥхьаҟа узырԥшӡаша, иҟалаша, убри зегь шәагымкәа аԥсуа ҵеира ирызҳауа, шәара агәабзиара шәыманы Анцәа шәҟаиҵааит, ҽаанбзиала шәнеиааит, шәадныҳәалазаап иахьатәи амш. Зықьҩыла аибашьцәа рыԥсы ақәҵан иаҳзааргаз иԥшьоу аиааиреи ахьыԥшымреи аиҷаҳара зегьы иаҳуалуп. Афырхаҵара ахьыҟоу аиааирагьы ҟалоит рҳәоит аԥсуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агара иазықәԥоз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирыбзоураны иахьа Аԥсны жәлар 29-тәуп, аиааиреи ахьыԥшымреи рымш азгәарҭоижьҭеи. Нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит ахьыԥшымра, нагӡара ақәзааит аиааира ду амш. Аиааира, аиааира, аиааира! Амра Зарандиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.